Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ya, gang, ya, wak pacapek me lah video ko, maksud dan tujuan nak mambuek video ko ya. Setelah wak posting patang tentang pencairan BLT Kesra tu, banyaklah yang berkomentar, banyak lo yang ma-inbox, bahkan menelpon nak. Tapi awak urangnyo memang mode itu, awak ndak usah maspil atau meng-up siapo yang batanyo dari ma urang tu. Tapi yang jaleh, ko contoh eh. Ha, di tulisan ko ya, contoh eh. Nah, awak agiah tahu, mungkin iko ko himbauan lo untuk para perangkat yang bekerja di kantua-kantua wali nagari, kantua desa. Ha, kalian dipiliah di sinan tu dek kalian cadiak. Ha, perwakilan dari masarakaik. Jadi tolong, kalau lai masarakaik nan batanyo, dijawab dengan logika yang bisa ditarimo masarakaik, yang mambuek hati sanang. Dek binguang teh kami-kami masarakaik ko mangko batanyo kami ka kalian. Dek ndo tahu teh kami mangko kalian dipiliah urang yang tahu. Jadi kalau lai pertanyaan dari masarakaik, ijang jawabannyo indak tahu, manga me kalian di kantua do, mangangkang me kaliannyo. Ha, bisa jawabannyo itu. Seharusnyo pertanyaan tadin tu bisa kalian maagiah edukasi eh. Kalau ndo tahu kalian doh, yo ndo patuik kalian bakarajo di sinan doh. Ha, inti eh, kalau awak indak tahu lo, kalau kalian indak tahu, cari tahu. Nah, kalau kami masarakaik ko ndak mungkin. Nyo sadoe bajanjang. Ndak mungkin doh. Naiak me langsuang ka pusat mina. Kami batanyo. Sia teh nan ka tahu dek kami? Ya, kalian juo teh dulunyo. Jadi, tampek masarakaik batanyo tu memang kalian. Nah, jawaban kalian, nan indo tahu panjang miang, nan indo pandai miang, nan pusat me sado malahan dek kalian. Pikia. Ha, ndo itu jawabannyo doh. Ndo jawaban indak tahu doh. Cari tahu. Ha, itu teh karajo kalian di sinan. Kalian tu digaji. Indo baju-baju rancak me kalian di sinan doh. Nan mangamek-mangamek me doh. Kalau ndo sanggup kalian doh, kalua kalian dari sinan. Bia dicari lo baliak perangkat-perangkat nan baru yang amuah manolong masarakaik. Jadi kalian di sinan tu untuak manolong masarakaik, ndo untuak mangamek-ngamek kariang me doh. Jaleh di kalian do.